Añára aijja 9 bosór fore eçé duk faidde. Tará ar beci táibolla no sair. Añára hórator muhtaj no, añára háile fari refugee de no eçé. Añára safety security de añára refugee de. Tará hórat no sair de, ar añára deccanot tará zaibolla sair. Foribec no tákile foribec bana foribo. Foribec bana foribo, yián kiyá, yián añárar dec. Zetará niki duniyar mazé beci mein ekkán mosola óiye de óilde, eçé añára aijja 9 bosór foijjonto ekkán problem face gorí de óilde, nayok sára na consult gora foribo. Yiánor rasta keéngorí bana foribo, yián añára be the best known. Añára sára honikka rasta banaibo hoódde yián ítara sinibo kene? Dálai ba to añára faraiyí de, murai ba añára faraiyí de. Íba hontú za foribo, keéngorí fara foribo, zetará añárar against goribo, ítarare kibábe añárattún handle gora foribo, yián añára the best known. Etolla Rohingyar loi ere consult gora foribo, Rohingyar loi consult no gorí zodi honikka decision lodde ói gele, yián effective no óibo. Nayok sára natok óibo. Nayok sára natokor hono value nai. Accá, ehón dabi dawa ki onora asóle zaibolla agree kina beggún? Añára ehón ready de na, to beggún benar dóijje, beggún górot zaibolla dóijje de. Añára eçé zedún manúic así, eçé ek second añára táito no sai. Añára zaibolla sai. But zetarattú ze responsibility asé, ítarattú yián kolob thík adai gora foribo. Yar mazé safe environment create gora foribo. Safe environment keéngorí create goribo hodin añárar loi consult goille, Rohingya representative loi añárattú solir rasta asé. But añárar consultation sára zodi tará decision lodde ói gele, yián implement ói no faribo. Dhonnobad. Koumore Myanmar senabahini, Myanmar security force genocide goijje hoi boille cúrur mazé recognition diye diye noide America. To tará recognition diye ki furai giyé niki? Recognition diye manúic ín genocide or victim boinne manúic ínore kibábe protect gora zaibo? Ei system to tarattún law banai ore añárare protection don, tarar responsibility. 9 bosór ói giyé no gore ka? Question. Dusra nombor. Aijja añára eçé illa, añára aibo duniyai ration dibo, háiyo, añára táikkum ento no. Añárattú ekkán dec asé. Añára eçé táibolla no sai. Añára decor mazé añára zaibolla sai hoddé jinis yián expose goríbolla añára aiccí. Tesra nombor, yián bana Bangladecor mosola no. Yián bana Bangladec ekzone saádde ói mosola yián hól gorí no faribo. Bangladecor fúañti national ar international actor ókkolottún tiya foribo. Toi bade yián solution neribo de. Yá beggúne Bangladecor mosola no hoi Bangladecor tuli dibo dikke. No. Eilla otto dile honottu solution no aibo. Yiánor solution zodi a fore, national ar international ottún Bangladecor fúañti stand gora foribo. Ar Bangladesh government international ar national actor ókkolottún mamala yiánor solution zodi tuwa fore, must be consulted the Rohingya representative, United Council of Rohingya. United Council of Rohingya is only representative body that was come through the election in the camp. So, we requesting to every relevant actors, consult with us to find the solution. If anyone did not consult with us, never will come the solution. Wow. Everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya, so they're not coming the solution. Wow, fantastic. Elected representative body of the camp. Itarar loi consult gora foribo, yar bade consult goille, ehón ze hotá soler, 3 lak nibo, 2 lak nibo, 50,000 nibo, keéngori loi za foribo, environment kibábe create gora foribo, yián neribo de through the consultation. Everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya. So that not coming the solution. Aijja ziba aiccí ibar hañsé dabi ki asé? Ibar dabi óilde zen genocide recognition diye, and genocide victim inore protect goribar law pass gori añárare protection diya foribo. Dusra nombor, añára to 9 bosór óiyi, onora aiba, saiba, zaiba goi, aiba, saiba, zaiba goi, hono zodi decision no dóti gile, yián hono ham no. Bangladesh government ekzonor mosola no yián. Yián ekkán political issue, e political issue yiánor solution zodi tuwa fore, Bangladesh government or fúañti national ar international actor beggúnottún cooperate gora foribo, solution tuwaibolla. Añára cooperate goribolla demand gori, aijja ibá añára dabi. Añár nam óilde Sohidullah, añí óilam de first president of the United Council of Rohingya. United Council of Rohingya óilde ibá ekmatro elected representative of the camp. Ade beggúnottún age genocide recognition goijjé de Rohingyar mosola yiánore Amerikaye. Aijja tará genocide recognition di baade genocide háiye de manúic inore protect goribar zimma yó tarattún, zehóto tará recognition diye. Tará honókkan effective action no gore. Te yiánolla buli ore añára tarare effective action goribolla buli ore añára demand gori, ekkán yián. Dusra nombor añára kemor mazé así de aijja 9 bosór óiye. Ar ho bosór laibo? Etolla añára hoói de ki 9 years ói giyé goi, enough is enough. Ar ekkán óilde zitará aiccé visitor, ítarattún ehón gór asé. Ítara górottu zaibo goi, añárattú góror hotá monot uçé. Héilla hoiyóre añára ítarare duniyar to effective ham to honikka no gorér, hoitó sailé. Aijja zodi duniyai effective ham goittó, añárattú 9 bosór eçé tána foittó. 9 bosór fán Bangladesh government or uore zibá fuñsá asé, íba etodin no tákito. Te Bangladecor bane ek zoinna mosala no yián. Yián óilde ekkán political issue, geopolitical issue, yiánoré humanitarian issue hísabe dekíle mamala solution no óibo. Yiánoré to political issue hísabe mamala, yiánoré saá foribó, political solution tuwa foribó. Tuwaite yián bana ekmatro Bangladesh government ekzone yiánor solution tuwai no faribo. Bangladesh government or fúañti Amerikar dhoilla dec zodi stand no goré, 1.4 million manúic inor future ki óibo? Te añára eçé hái no fari, ration háibolla añára eçé refugee óiyi de no. Añárattú yó beca beci Arkanor zominor mazé sombot accíl. Añára refugee óiyi de only safety security no tákonor zoriya. Aijja e safety security lla buli añárar generation gura borbad zargói aijja 9 bosór. Añára kessú, hono kessú no dekí. Duniyaiye bana countless conferences, media talk, press release, statement, condemn, nothing else. So enough is enough. Let's go home through the effective action by the cooperative action of the Bangladesh government. This is our demands. Thank you.